Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, enn nouvo infrastriktir sportiv modern finn inogire dan Phoenix par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Se Emirates Airline Swimming Pool Sports Complex. Konpagni aviasion Emirates inn donn Moris 270 milion roupi pou konstriksion ek maintenans sa konplex la. Transplantasion renal inn rekoumanse dan Moris. Zordi finn fer transplant lor trwa pasian dan lopital Victoria dan Candos. Sitiasion delo dan pei e dan bann rezervwar, distribision delo pandan peryod lete ek bann proze CWA. Emision Focus lor MBC yer swar finn koz lor la. E deor, Liz Truss inn anons so demision kouma Premie Minis Rwayom Ini zordi. Ena enn nouvo infrastriktir sportiv modern dan Phoenix, Emirates Airline Swimming Pool and Sports Complex finn inogire zordi par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, an prezans Prezidan Emirates Airline, Sir Tim Clark. Konpagni aviasion emirati inn donn Moris 270 milion roupi pou konstriksion ek maintenans sa konplex la. Sef gouvernman dir se enn veritab bijou ki kadre avek so vizion pou fer Moris gagn plizier fasilite koumsa pou bienet popilasion. Pou Sir Tim Clark, Emirates determine pou ede pou devlopman ek progre Moris. Sitie a Clausel, Phoenix, Emirates Airline Swimming Pool and Sports Complex, ofisielman lanse par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ce jeudi 20 octobre 2022. Le prezidan d'Emirates Airline, Sir Tim Clark, finn fer le deplasman de Dubaï pou lokazion. Enn proze finanse par la konpagni aerienn emirati a oter 6 milion dolar amerikin ou lekivalan 270 milion roupi. Enn montan ki itilize pou la konstriksion ek la maintenans di konplex. Plizier infrastriktir sportiv sir plas, don enn pisinn de 25 met ki ena wit koulwar, enn gradin ki kapav akeyir ziska 300 dimoun ek enn blok administratif ki abrit osi enn sant fitness. Enn lot proze ki pe realize dan la vizion gouvernmantal, selon Premie Minis. Emirates Airlines has wholly financed this state-of-the-art swimming pool in Phoenix, which is immensely appreciated. This swimming pool and sports complex project is totally aligned with our strategy to encourage Mauritians to be more physically active. We are glad that friends like Emirates are helping us to achieve our vision to promote sports by contributing to improve our infrastructures. Government, on its part, is investing heavily in sports infrastructures throughout the country. Pou le prezidan d'Emirates Airline, Sir Tim Clark, se le frwi d'enn kolaborasion etrwat ki pe kontigne ant so group ek Moris. Emirates is committed to Mauritius. From the moment we started operations here 20 years ago. And here we are, hopefully, and with the help and support of the government and the people of Mauritius, we're here for the long term and many more years to come. Anbasader morisien aux Émirats Arabes Unis, Sir Kantally Soodhun, ki pe asir le swivi di proze, li finn remersie chairman group Emirates, Sheikh Ahmed bin Saeed Al Maktoum, pou so fe ver o finansman de se konplex. The state-of-art sport facilities is a gift from the brotherly people of the United Arab Emirates through the Emirates Airline. Inogirasion la azordi li kadre avek selebrasion 20 an loperasion Emirates Airline dan Moris, enn partenaria ki pou devlope davantaz selon la haute délégation de Dubaï ki prezan se zedi dan Phoenix. Dan Moris, relans sekter touristik finn fer de fason rapid avek reouvertir konplet bann frontier. Se prezidan Emirates Airlines ki finn dir sa, Sir Tim Clark ti zwenn lapres yer. Konpagni Emirates pe pans pou met enn katriem vol lor Moris apre trwaziem ki finn koumanse sa mwa la. E sef ziz Rehana Mungly Gulbul finn called to the bench dan Middle Temple. Dan so diskour pandan sa prestizie asanble la, sef ziz inn koz lor so long karyer dan Moris. Li finn dir li premie madam ki pe okip sa post sef ziz la e sef zidisier dan Moris. Li finn azoute ki de tier bann post dan zidisier dan Moris okipe par bann madam. Nou koz lasante avek bann ameliorasion ki finn ena pou bann servis neonatal dan sink lopital rezional pei. Sak lane, anviron 600 ti baba pas par bann swin intansif apre zot nesans. Enn servis kot ena osi bann lekipman kouma respirater artifisiel. Bann lopital rezional ena enn total 30 lili pou bann nouvo-ne ki bizin bann swin neonatal. Dan kad enn plan stratezik lasante 2020-2024, depi Minister Lasante, bann ekipman de haute teknolozi an lign avek bann norm internasional finn instale dan bann inite neonatal. Le ministère de la Santé anvi ki nou ogmant le nombre de ventilators. Alors, le but, c'est que en 2022, nou atenn un minimum de 40 ventilators. Deza, ena 44 ventilators, vedir nou deza atenn sa but la. Environ 600 enfants pe bizin swin intensif néonatal à Maurice. Et c'est pour ça que ministère de la Santé pou kontign ogmant le nombre de places ki nou ena dans les soins intensifs néonatals. Avek ameliorasion servis departman neonatolozi ek enn meyer prevansion, kantite dese prematire a lanesans bizin konn enn bes konsiderab. Transplantasion renal inn rekoumanse dan Moris. Zordi finn fer transplant par laparoskopi lor trwa pasian dan lopital Victoria dan Candos. Bann intervansion sirizikal ki finn fer par Dokter Rajashekar Perumalla, enn dokter indien ki spesialize dan transplantasion renal dan Chennai. Li dan Moris a linvitasion gouvernman morisien ek Rotary Club Beau Bassin. Sa teknik ki finn servi pou fer loperasion la, li fer zis avek enn ti insizion, ena mwins douler apre loperasion ek mwins konplikasion post-operatwar. Minister Agro-Indistri avek kolaborasion Minister Lasante finn lans enn semenn lasante pou 550 anplwaye MCIA, Mauritius Cane Industry Authority, ek zot fami. O program, enn kanpagn depistaz bann maladi non transmisib. Depistaz diabet, ipertansion, kanser, kolesterol ek lezot maladi non transmisib ek osi bann konsey lor lalimantasion, 550 anplwaye Mauritius Cane Industry Authority ek zot fami pou kapav benefisie de sa bann swin du minister de la Santé. Lansman de la Semaine de la Santé inn fer dan Réduit. A la MCIA, nou met lanfaz le bien-être de nou bann anplwaye. Nou kone kan nou anplwaye li an bon eta de sante, so eta de sante tre bien e tou, et cetera. E noumem, nou pou, ke se swa pou e, e lafami, e osi pou lorganizasion, nou pou enn win-win situation. Nou pou al atraver lil, dan bann lie di travay e dan bann kominote, dan bann sant sosial, sant kominoter, dan social hall. E osi, nou pe met lanfaz lor kote sansibilizasion, kote linportans physical activity, lefe lalkol avek tobako. Prezan sa lansman la, bann minis Kailesh Jagutpal ek Maneesh Gobin, zot pe anvi repet sa lexersis la atraver lil. Pandan enn semenn, tou bann staff ek zot fami pou gagn sa bann servis de sante la isi, e nou salie sa kolaborasion ant Minister Lagrikiltir ek le Minister de la Sante. E tou bann staff, setadir pa selman ki travay Réduit, zot, se tou seki travay dan outstation, dan bann landrwa bien, bien lwin, tousala, zot, nou donn zot permision pou zot gagn release, zot sorti, zot vinn isi pou vinn fer sa tes. Li inportan nou met boukou lanfaz lor laprevansion. Avek ki poursantaz popilasion soufer diabet, prediabet, ki kantite obez, ki kantite lapopilasion ena tansion. Bann maladi non transmisib reprezant 63,3 % de bann maladi ki afekte bann Morisien. Nou koz lasante touzour avek osteoporoz, enn maladi lezo dezenerativ ki lie avek laz e ki tous plis ki bann madam ki bann misie apre menopoz. Zordi 20 oktob, se zourne mondial osteoporoz, pe sirtou met laksan lor depistaz boner pou enn meyer tretman. Losteoporoz, li enn maladi lezo karakterize par enn deteriorasion tisi ose. De se fe, lezo li vinn pli mins ek frazil. Bann sinp zes ou enn leze tromatism, kouma enn sit, kapav antrenn enn fraktir. Bizin donk pran bann mezir de prevansion pli to posib. Nou donn enn pasian enn good calcium diet, enn low fat diet product. Li bizin pran boukou legim, boukou de prodwi de soya e bann sereal. Li bon osi touletan ou chek le nivo de vitaminn D. Tre souvan, nou trouv bann dimoun ki ena enn deficiency de vitaminn D. Ou bizin ankouraz dimoun fer lexersis. Sa li pou ranforsi ou lezo. Sa maladi la li pli frekant avek bann madam konpare a bann misie, prinsipalman bann ki ena plis ki 60 an ou apre menopoz. Depistaz bann premie stad sa maladi la li donk kapital, sirtou ki Moris ena bann tretman bien efikas kont sa maladi la. Ena bann tes sangin ki nou fer e anplis de sa, nou fer enn bone density. Enn fwa ki nou gagn bann rezilta, prouve ki vreman dimoun la ena osteoporoz, la nou koumans so tretman. Mintnan, pou bann madam ki inn fer isterektomi oubien menopoze, li bon zot get zot zenekolog, bannla normalman met zot lor bann medikaman. Epi de nos jours, ena bann medikaman, bann alendronate ki nou done. Ena bann medikaman ki bann pasian pran enn fwa par mwa oubien enn fwa par semenn. E tou dernieman, nou ena bann inzeksion ki nou fer enn fwa par an, li last pou enn an. Sak lane, le 20 oktob, li konsakre a Zourne Mondial Losteoporoz, enn maladi ki kapav ena bann konsekans mazer lor lotonomi ek kalite lavi enn pasian. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Nou ti dir ou inpe pli boner ki prezidan Emirates Airlines, Sir Tim Clark, finn dir ki dan Moris, relans sekter touristik finn fer de fason rapid avek reouvertir konplet bann frontier. Konpagni Emirates ki pe donk pans pou met enn katriem vol lor Moris apre trwaziem ki finn koumanse koumansman sa mwa la. Depi ki li finn koumans so bann operasion dan Moris an 2002, Emirates Airlines finn transport plis ki 6,5 milion pasaze ant Moris ek Dubai. Sa konpagni aerienn la, li res enn partener inportan dan devlopman ekonomik Moris. Prezidan Emirates finn exprim so satisfaksion lor sa partenarya la. Pandan so rankont avek bann reprezantan lapres lokal yer dan Plaisance, Sir Tim Clark finn dir ki avek reouvertir bann frontier, sekter touristik morisien ape konn enn for krwasans. As soon as you opened, removed the restrictions, the travel trade responded very quickly, and you're rapidly growing back. 1.4 million people coming in here a year. We've got our three flights coming in now, so, and they're full. Emirates Airlines swet soutenir ankor plis Moris dan so devlopman ekonomik. We've worked very closely with the government, we've worked closely with the community. It's a very good relationship, and we have always been very keen about increasing our production into Mauritius. I look at the way the island is continuing to chart its course, and that we want to be part of that, and we believe we will be a part of that. Pandan so interaksion avek bann zournalis, Sir Tim Clark finn koz antrot lor demann pou bann vwayaz ki finn boukou ameliore malgre kriz ekonomik mondial ki lie avek lager an Ikrenn. Li finn osi prezant stratezi relans Emirates apre pandemi COVID-19. Biento pou selebre Divali, enn fet ki sinboliz viktwar lalimier lor lobskirite e kot osi partaz bann douser, e parmi bann gato ki partaze, ena gato patat, enn bann inkontournab sa fet la. Pa kapav selebre Divali san ki ou gout omwin enn. Farsi avek koko rape, li pran form lamwatie enn lalinn. Nou pe koz, bien evidaman, gato patat. E gato patat. Gato patat. Apre plizier bann ane, gato patat, li finn vinn enn tradision morisienn inkontournab pou fet Divali. Me kouma eski li finn rant dan bann tradision? Nou finn balad nou mikro pou rod larepons. Depi nou zanfan, nou bann paran, nou bann granparan, se sa le premie gato ki nou kwi an avan. Gato, lot bann gato pa kwi, pena problem. Gato patat la bizin kwi. Li fer tradision. Sa, mo pa kone. Bann gran dimoun met sa. Oh, zour Divali, nou bizin kwi sa gato patat la. Nou koustim sa depi, kouma dir, bann gran dimoun inn swiv, inn vini. Pa ti ena sa kantite mwayin la, dimoun ti mizer. La zot pou fer gato. Kouma dir, li pli meyer, kouma dir, gato patat la, parfwa ou gagn li dan lakour plante. Tou dan lakour ti pe gagn patat, ninport ki lakaz bizin kwi enn gato patat. Se sa enn kiltir sa, koumsa. So koutim bizin kwi sa gato patat la. Si bann komann gato zot finn ogmante ek zot finn vinn popiler azordi pou fet Divali, gato patat se enn gato kot sa vandez la li gagn plis komann. Mwa, mo fer enn wit variete gato. Me selman mo gagn gato frozen, gato patat sou komann pli boukou. Ladou la, mo kapav gagn li enn 40 dan kantite. Lerla frozen la, mo fek resaman, mo gagn enn komann 40 pake gato frozen patat. Ena osi sertin ki prefer kwi gato la kot zot. Istwar pou kontign sa tradision indo-morisienn la ki finn ankre depi plizier bann ane. Fasil a prepare, gato batat li res enn sinbol sinplisite. CWA pe prepar li pou peryod ses, swa de oktob a desam. Yer, emision Focus lor MBC ti koz lor sitiasion delo dan Moris. Finn koz lor sitiasion dan bann rezervwar delo, distribision, bann proze ranplasman tiyo CWA, entre autres. CWA pe miz lor bann kanpagn prevansion pou pa gaspiy delo. Ena osi donk bann ranplasman bann vie tiyo dan Plaine des Roches ek Plaine des Papayes, pe osi konstrir bann nouvo rezervwar dan lesid, dan Cluny ek Riche en Eau. Apre lafin soumision income tax individiel sa lane la, Mauritius Revenue Authority dir li satisfe, kantite kontribiab inn ogmante par 11 poursan sa lane la, konpare a lane dernier, e bann reveni inn osi ogmante par 16 poursan. Osi, 100 poursan bann return finn avoye online. E lor litiz lor delimitasyon ant Moris ek Maldiv, bann pledwari finn kontigne zordi devan Tribinal Internasional Drwa de la Mer dan Hambourg. Reprezantan Maldiv, Ibrahim Rifad, inn koz lor bann relasion amikal e kiltirel ant Maldiv ek Moris. Li dir ki Maldiv soutenir plennman tout inisiativ dekolonizasion. Segon tour pledwari pou parti morisienn pou fer samdi le 22 oktob. E Metro Express Limited pe inform bann senior citizen ki distribision bann senior MyCards pe arete tanporerman apartir zordi akoz enn problem aprovizionnman. An atandan, bann trwaziem az pou kapav servi zot Senior Citizen ID pou vwayaz dan metro. Bann nouvel deor, li finn tenir zis 44 zour alatet gouvernman britanik apre li finn pran relev dan 10 Downing Street apre depar Boris Johnson. Liz Truss inn demisione depi so pos Premie Minis zordi, mwins ki enn semenn apre limozaz so minis finans. So minis interyer, Suella Braverman, finn demisione osi zordi. Liz Truss pou res an pos ziska ki swazir enn sikseser. E teleskop James Webb finn montre bann premie zimaz pilie de lakreasion, bann gran striktir gaz ek lapousier kot bann zetwal forme. Pilie lakreasion zot sitie a 6500 lane limier depi Later, dan nou galaksi Lavwa Lakte. Sa bann zenn zetwal la ena zis de trwa santenn milie dane. Premie zimaz ki ti pran, sete an 1995 depi teleskop spasial Hubble. Les nou get asterla bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn divan modere lor nou rezion e bann niaz asosie a enn feb laliny instabilite pou koumans inflians letan lokal demin apremidi. Bann previzion, li kouver an zeneral pandan lanwit avek bann niaz, prinsipalman dan lesid ek bann oter avek lapli. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 17 degre lor plato santral e ant 19 ek 21 degre lor lakot. Mi kouver demin avek bann niaz dan lapremidi avek lapli prinsipalman dan lest, lesid ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varye ant 22 e 24 degre lor plato santral e ant 26 e 29 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest sidest a 20 kilomet er e lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met oter. Lamare pou ot zordi a 22h24 e demin a 11h30. Li pou ba demin a 4h53 ek 17h28. Demin soley pou leve a 5h35 e li pou al kouse a 18h14. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.